Уӕрӕсейы президент Владимир Путин сразы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ бынӕттон хицауады тыхтӕ баиу кӕныны хъӕппӕрисимӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ахӕм хъуыды сӕвзӕрд Калининграды регионалон штабы сӕрдар Олег Авдышмӕ. Йӕ сӕйраг мидис у, адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл иумӕйаг хъарутӕй бакусын. Ӕмӕ архайд кӕндзысты бархионты корпус, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ регионты хицауад. Райхалинаг фарстатӕ та рагӕй фылдӕр уыдысты. Адӕмӕн сӕ хъӕстытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ баст вӕййынц царды алы фӕзилӕнтимӕ. Райдай медицинон къабазӕй, суанг цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстытимӕ баст хӕйтты онг. Ӕхсӕнадон активистты руаджы-иу курдиӕттыл бакусдзысты бӕстондӕр. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой программӕ. Кусдзӕн айдагъ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма ног технологитӕ ӕмӕ социалон хызӕгты авналӕнтӕ хынцгӕйӕ. Уыимӕ адӕмы риссаг фарстатӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой бындуронӕй. Уӕрӕсейы президент дӕр уый зӕгъы, ӕмӕ ӕгӕр бирӕ цӕуы фарстатӕ, цӕмӕй афтиддӕр паддзахадон кусджытӕ сӕм кӕсой. Феххуыс кӕнын сын хъӕуы, ӕмӕ мах цӕттӕ стӕм уыцы ӕххуысмӕ, уыцы куыстмӕ. Бархион организацитӕ дӕр, ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронт дӕр, паддзахады кусджытӕ дӕр кусынц, иууылдӕр кусынц уымӕн ӕмӕ адӕм цы фарстатӕ дӕттынц, цӕмӕй уыдон лыггонд цӕуой, ма хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой, цӕмӕй цард ӕнцондӕр кӕна ӕмӕ хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырмӕты алы организаци дӕр сӕхӕдӕг куыстой, фӕлӕ цӕмӕй баиу уой мӕ иумӕйагӕй аразой, уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы и. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст ныхас у, ӕмӕ дарддӕр нын уыцы куыст саразын куы рауайа, уӕд не ппӕтӕн дӕр уыдзӕн пайда, фыццаджыдӕр та уыдзӕн адӕмӕн пайда.